watui kwbang phai no landslide engka Kerala ni Wayanad kwbang ma lukurok no langma chokha hafa deramungni simino kaham ke naikolna khlaibi tongkha mantri bokrok modi taboke deramungo klaijak amchai nainani bagwi thangwi tongko salo no sawi manka kaisa koktomani bishingte Wayanad thangwi tongko modi khnai deramungo klaijak amchai beraiwi naimani logwa nangkokmani achuk laimungbo khlainai mantri bokrok Narendra Modi laitanai 30 July salmari bo watui kwbang phai mani bagwi landslide engka Wayanad landslide engmani bagwi kwbang ma lukurok ni langma no chokha tei sago bo jokhom manka kwbangma lukurokno abohai party mongni ulono logi party mong thayo thangwi sogwika administration bodol tei sengkrak bodol rokbo cha salono nainani bagwi thangwi tongo mantri bokrok modi phungni 11 am o thangwi sogwika koinoro tei di forni jorao birkhongbai Wayanad ni deramungo kalaimani amchai beraiwi naikolna aboni logi o sengkrak bodol rok bai kok sanai khnai bo sai manka transi biro bo thangwi lukurok bai kok sanai modi aboni ulo sakhamnogo thangwi sago jokhom manai rokno bo naikolwi phainai paithago achuk laimang khlainai party mongno teiwi bureau report chokha